Tamvetserani choopsa, amatsikira kamphindi mkumanda, amatsikira kumanda mkamphindi. Ndi chifukwa chike tikuti chimwemwe cha uchimo sichoyenera kuchisilira. Achemwe, mukumva ndiunenazi kuti mayi, chimwemwe cha uchimo sichoyenera kuchisilira ayi. Abambo, chimwemwe cha uchimo sichoyenera kuchisilira ayi. Alipo wanthu akusangalala ndi chimwemwe cha uchimo, chimwemwe cha uchimo, kukondwera ndi chimwemwe cha uchimo. Tamvetserani, chifukwa cha zokoma zimene iwo ayendamo. Anthu akuyenda mu zokoma. Akamationa opempherafe, umationa ngati agalu. Tikuti anthu akuyenda mu zokoma za dziko lapansi. Akamationa tikupita ku tchalichi, kumaona ngati ife ndi akapolo. Anthu akuyenda mu zokoma, azimayi akuyenda mu zokoma za dziko lapansi, azibambo akuyenda mu zokoma za dziko lapansi. Akaweruka ku ntchito, abambo angofika ku nyumba kuvula jekete, amayi ndi ubwera. Chifukwa chachiyani? Zokoma za dziko lapansi. Adzibwera kumeneko mma 2 am, maso ali pyu. Tikuti zokoma zatsekereza masiku awo. Chifukwa cha zokoma za dziko lapansi, msungwana angoenda uku napita, uku napita, uku napita, wosamva malangizo amakolo. Zokoma zatsekereza masiku ake. Asisi, takhalani pasi. Ndikhale pasi? Ndikhale pasi chani? Kodi inuyo muli ngati ine, simunkanjoya? Mundisiye, nanenso ndi nthawi yanga. Inu tukwanu kudatha inu. Akutsekereza masiku ake ndi zokoma. Mvetserani, mvetserani, akuti natsikira mkamphindi kumanda. Chimwemwe cha uchimo chimampangitsa munthu kutsikira kumanda nthawi isanakwane. Musatsutse inu. Tikuti chimwemwe cha uchimo chimampangitsa munthu kufa nthawi isanakwane. Anyamata ambiri afa, alowa m'manda nthawi yawo isanakwane. Atsikana ambiri afa, alowa m'manda nthawi yawo isanakwane. Azimayi ambiri alowa m'manda nthawi yawo isanakwane. Azibambo ambiri alowa m'manda nthawi yawo isanakwane. Baibulo likuti natsikira mkamphindi kumanda. Tikuti atanjoyatu, tikuti atasangalala pa dziko pano, atachita chilichonse chimene akufuna, kuthamanga ndi dzibwezi, kupita nadzo ku nyanja kukasamba, kupita nadzo kwina. Ena amachita kukwera nadzo ndege dzibwezi, tiye tikacheze ku Kenya. Kutenga chibwezi ku Malawi kupita nacho ku Kenya, kutenga chibwezi chako kupita nacho ku South Africa. Zokoma za dziko. Koma choopsa amayi, choopsa abambo, choopsa achimwene, amatsikira kumanda mkamphindi. Anasangalala anyamata, lero kulibe. Musatsutse ndi unenazo. Anasangalala atsikana ambiri, lero kulibe. Chifukwa chachiyani? Iwowo adachotsa, sitifuna ife kumva za Mulungu. Lilipo gulu lina limene limakanitsitsa kumva za Mulungu. Zopempherazo ndeyayi, kunkankhira kumbali Mulungu, natenga zokoma kuyika patsogolo pawo. Ndili ndi uthenga wabwino kwa inu nonse amene mwatenga zokoma kuyika patsogolo. Wolemba Yobu akuti mutsikira kumanda mkamphindi, mutsikira kumanda mkamphindi. Chifukwa okondedwa, chimwemwe chimenecho sichikhalitsa. Chimwemwe chimenecho, okondedwa, nchakanthawi. Mutsikira kumanda mkamphindi. Kumachita ulankhula, ine za Mulungu zimandinyasa bwanji? Ine za Mulungu zimandibowa bwanji? Kodi mulibe nkhani ina yokamba? Ine za Mulungu zimandinyasa. Tikamayenda door to door, tikumane ndi anthu nyumba ndi nyumba, tikambirane za Mulungu, akuti angati mwabwerera za Mulungu, ndi adutsani pakhomo panga pano. Ine za Mulungu zizimandinyasa. Umapirikitsa anthu a Mulungu atafika pa nyumba. Chabwino, katrakiti kokhaka muwerenge, a kamene kakapatseni wena. Tamvetserani, mukakana Mulungu mukukodwera kumanda nthawi isanakwane. Tikuti mukakana Mulungu mukukodwera imfa nthawi isanakwane. Zokoma zimene zili lero zisakutsekerezeni. Kanditani unena kwake, ine ndiusauka atu pano, koma nkhani ndi yakuti atsekereza masiku awo ndi zokoma. Chonde amayi, musatsekereze masiku anu ndi zokoma. Chonde abambo, osatsekereza masiku anu ndi zokoma. Mutsikira kumanda msangamsanga mkamphindi, mutsikira kumanda mkamphindi. Okondedwa, uchimo umapha. Tikuti uchimo umapha. Lelolo musangalala, kaya nkugona kumowa, mukagona ndithu. Lelolo musangalala, azimayi kumachita kusintha, musintha ndithu. Lelolo musangalala, kaya nkukhwima kukhwima, kaya mupha azibale anu chifukwa cha bizinesi, koma tamvetserani, mukutsekereza masiku anu ndi zokoma. Wonse amene adachita zimenezi adatsikira kumanda nthawi isanakwane. Yes, before time adamwalira ndithu nthawi isanakwane. Chimwemwe cha uchimo osamagwedezeka nacho, achimwene, aa, osamasunthika nacho, achimwene, ayi. Chimwemwe cha uchimo nchoonekadi bwino. Anzanu fe timabatu. Ii, achimwene, ndikhala opanda galimoto pakampani pano, mafigures timangopanga chonchi, 0 uja timampanga kukhala 8. Mama, mama, ah, ababa timangonjezera 0 umodzi kumapetoko. Tikuti ndalama zomuba ndithu, ndalama zomutenga ndithu, koma tamvetserani, mutsikira kumanda mkamphindi. Anzanu anachita zimenezi nasangalala, nalitenga dziko likulika m'manja mwawo, osaopanso Mulungu, natenga dziko kumayenda nalo, osasamalanso za Mulungu, koma adatsikira kumanda before time. Kumachita otumbwa, ayi, ne zatchalichi nde ayi, zatchalichizi nde ayi, ayi, ne zikhulupiriro zimene zimaninyasa bwanji. Tamvetserani, tamvetserani, wandichititsa mantha Yobu. Zokoma zimene muli nazo, dziwa nazo ni Mulungu. Dalitso limene muli nalo, dziwa nalo ni Mulungu. Okondedwa, mukalola zokoma zimenezi zikutsekerezereni inuyo, zikhale chotseka, kumaona ngati zokomazo ndiye Mulungu, kumaona ngati ndalamazo ndiye Mulungu, okondedwa, mutsikira kumanda ndithu mkamphindi. Anzanu adachita chimenechi, anzanu adachita zoterezi. Masalimo 73 verse number 3, Davide akuti, pakuti ndinachitira nsanje odzitamandira pakuona mtendere wa woyipa. Hey, ndinachitira nsanje odzitamandira pakuona mtendere wa woyipa. Tikambe za mtendere wa woyipa, chimwene, masanano tikambe za mtendere wa wochimwa. Okondedwa, ali ndi mtendere wawo anthu ochimwa. Ndiye iwe ndi Yesu wako ukamaona umachitira nsanje pakuona mtendere wa wochimwa, zinthu zikuwayendera bwino, mtendere wa wochimwa. Tikuti zonse zikuyenda, ukuchita chilichonse chimene ungafune. Ine ndimati ndilengeze kwa abale anga, Ayuda anzanga, musakhumudwe, musabwerere mbuyo, chikhulupiriro chanu chisafowoke pakuona mtendere wa wochimwa. Pakuona mtendere wa wochimwa. Ulipodi mtendere wa wochimwa umene ukachita masewera umusiya Yesuyu ndikuthamangira mtendere wa wochimwa. Ndaona anyamata ambiri akusiya za Mulungu kuthamangira mtendere wa wochimwa. Ah, zatchalichizi zitichedwetsa, izi nzofunika akuluakulu, ife tidakali mmasiku oti tinjoye ife. kutchalichi sizofunika ife iyayi, poona mtendere wa ochimwa. Tamvetserani, tamvetserani. Osamachita sanje, usamavutike mtima. Davide ankachitira sanje pakuona mtendere wochimwa. Hey, kumamva kuti Ambuye nchiyani mukuachitira awa zabwino, ine ayi? Kodi Mulungu simukuona mukuadalitsa awawa, ine ayi? Tamvetserani, tikuti kuli mtendere kunja kuno woyipa ulipo, mtendere woyipa. Ndiye osachitira sanje zimenezi, osamavutika mtima, osamagwedezeka ayi. Okondedwa, zimene tili nazo zitikwanire, zimene tili nazo zitikwanire. Kaya muli ndi njinga yakapalasa, ikukwanireni. Ambuye akadzafuna kukupatsani njinga ya moto, adzakupatsani. Kaya galimoto, adzakupatsani. Koma usavutike mtima chifukwa cha mtendere wochita zoyipa ulipotu. Kumachita kudzipanga mtendere wa wochita zoyipa. Ndidamva akulankhula chuma chimenechi kuti tichipeze kwathu ndidapha anthu mwakuti, iwenso kwanu udapha anthu mwakuti, ndiye lero kuti banja lathu undibwezera anthu angaja. Ife tinkangoti anzathu alemera, iye anzathu zikuwayendera, koma zikafika povuta amaulula, zikafika pothina amaulula. Tidaphera munthu, tidapanga zakuti, tidakhwima, udandidula zakuti zakuti, thupi langa udalipanga zakuti zakuti kuti ife tilemere, ndiye lero kuti banja lathu. Okondedwa, osausilira mtendere wa ochimwa. Alipo anthu ena ochimwa akulowa nzowawa zambiri kuti akhale ndi mtendere, akumatsikira kwa Igupto kukapeza mtendere kumeneko. Ndiye iwe mwana wa Mulungu nkumagwedezeka chifukwa cha mtendere wa wochita zoyipa. Ayi, kuti ayi, kaya kudya nkhuku daily, udyedya nkhuku lero basi, angoidya pang'ono nkhukuyo, mawa kukataya pa dzala, dzala limene solayang'anizana ndi nyumba yako, iwe nkumachiona ndithu chinkhuku wangodya pang'ono achitaya. Amayi, mutaya ndiwo chifukwa chachiyani? Kuti ah, yadzulo, inetu zotenthetsa sindidya. Tamvetsera, mtendere wa wochimwa usamakugwedeze mtendere osam. Alipotu anthu ena, ndiukambazi ndithu ndi mzimu wa Mulungu ukulimbikitsa inuyo. Inu ndiukambazi ndi Ambuye uyu akulankhula ndi moyo wanu. Musamagwedezeke chifukwa choona mtendere wa wochimwa. Ulipotu mtendere wa wochimwa, ulipo mtendere wa wochimwa. Mukangodalira kupemphera kokha, sizikuyenderani. Mukangodalira Mulungu, sizikuyenderani. Ife timati, ife timati, ife timati, ndiye umayamba kutsanzira. Nanga ineyo zingayende bwanji? Ausadandaule, kuli sing'anga kwakuti. Mvetserani, osagwedezeka iyayi chifukwa cha mtendere wa ochimwa. Mulungu maso ake akuona banja lanulo, achimwene, Mulungu akuliona ntchito yanuyo, Mulungu akuiona bizinesi yanuyo, Mulungu akuiona. Osadandaula chifukwa cha mtendere wa ochimwa. Yeremiya chapter 12 verse number 1. Yeremiya chapter 12 verse number 1. Yeremiya akuti, "Wolungama ndinu Yehova pamene nditsutsana nanu mulandu, pokhapo ndinenane nanu zamaweruzo. Chifukwa chanji ipindula njira yoyipa? Chifukwa chani akhala bwino anthu onyoza?" Mukumva Yeremiya? "Wolungama ndinu Yehova, lero ndikutsutsana nanu mulandu, pokhapo ndinena ndithu za maweruzo. Chifukwa chanji ipindula njira ya woyipa? Chifukwa chiyani?" Akhala bwino onyoza, onyozetsa. Yeremiya akumwimba mulandu Mulungu: ndi chifukwa chiyani njira ya woyipa imapindula? Anali munthu ngati inuyo ndine, anaona pokhala pansi pano njira ya woyipa ikupindula. Inunso mwaona pokhala pansi pano njira ya woyipa ikupindula. Kukuza anthu osadziwa Mulungu koma kuona dzimadalitso zimene zili pa iwowo, anthu osapemphera kuona moyo wawo uli pamwamba. Ife kumakhala akapolo, tikati titere zosayenda, tikati titere zosayenda, koma osadziwa Mulungu nchifukwa chiyani njira zawo zimapindula? Kaya ndi business, nchifukwa chiyani business yawo imapindula? Kaya ndi pantchito, ndi chifukwa chiyani ntchito yawo imapindula? Akuti ndinena nanu mulandu lero, Ambuye, ndiye mundiuze zoona. Yeremiyatu, ineyo mundiuze zoona, ndi chifukwa chiyani anthu okunyozani inuyo amakhala bwino, satekeseka? Bambo shugashuga, mkakankaka, zinthu kumango ayendera bwino, chilichonse chimene iwo amafuna kuchitika. Inenso maso angawa ndaona. Tsiku linanso ndachita sanje ine kuti, ah, ine mtumiki wanu Ambuye, mukulola ndifike nyengo ngati, taonani awo amene sakudziwani, taonani awo amene sanatembenuke mtima, koma chimwemwe chawo, mtendere wawo, mumachitiranji chimenechi Mulungu? Panonso Yeremiya kuti ndawaona wolungama, akuti wolungama ndinu Yehova. Lero nditsutsana nanu mulandu, ndikuimbani mulandu Mulungu. Mumaloleranji njira ya woyipa kupindula? Mumaloleranji wokunyozani kumakhala bwino? Zimachitika zimenezi. Ndimafuna ntakuuzani, usamagwedezeke mtima wanu, usamasunthike mmoyo wanu, ayi. Chifukwa chake nchani? Njira ya wochimwa ikapindula. Yobu wayankha tsiku loyamba lija, Yobu chapter 20 4 ndi 5: chimwemwe chawo sichikhalitsa. Njira ya wonyoza ikapindula. Yobu wayankha pa Yobu chapter 20 verse number 5 kuti chimwemwe chawo chimakhala chakamphindi, osamagwedezeka. Yobu chapter 12 verse number 6: mahema achifwamba akhala mumtendere, ndi iwo oputa Mulungu alimbika mtima, amene Mulungu amadzazira dzanja lawo. Yobu tupolemba kutero: ndaona ine, ndaona mahema achifwamba akukhala mumtendere, nyumba za wanthu osapemphera akukhala mumtendere, koma nyumba za ana a Mulungu maphokoso okhaokha. Abambo akamapita kuntchito, amayi akamapita kuntchito, osatsanzikana. Nyumba za anthu opemphera mikangano yokhayokha. Yobu akuti ndaona mahema anthu achifwamba akukhala mumtendere, mahema anthu achifwamba akukhala mumtendere. Kodi zimenezi nzonama? Inu pokhala ndi moyo kunja kuno, abale, simunaone zimenezi kuti mahema anthu achifwamba akukhala mumtendere, sagwedezeka, sayambana, koma maphokoso ali mnyumba za ana a Mulungu? Oputa Mulungu amalimbika mtima, ndipo inu mumadzaza dzanja lawo, mumawadalitsa. Tamvetserani, tamvetserani, uku kunkulemba kwa Yobu, koma nkhani ndiyonena kuti chimwemwe cha uchimo sichikhalira kutha. Ngakhale m'mahema anthu achifwamba muli mtendere, mtendere wake sukhalira kutha. Usamagwedezeke moyo wanu. Yang'anitsitsani, akondana lero ndi mawa, ayendera limodzi lero ndi mawa, mtendere wawo sukhalira kutha. Masalimo 37 verse 35 mpaka 37, pali timavesi tiwiri titatu mothamanga ndi nthawi yanga. Ndapenya woyipa ali kuopsa, natasa monga mtengo wauwisi. Wazika. Verse 37, koma anapita ndipo taona kuli zii, ndipo ndinampwayira osampeza. 37, tapenya wangwiro ndipo taona wowongoka mtima, pakuti kumatsiriziro ake a munthuyo kuli mtendere. Nkhani yake ndi imeneyo. Osagwedezeka chifukwa cha chimwemwe cha wochimwa, chimwemwe cha woyipa. Wolemba Davide akuti ndamuona woyipa akuchititsadi mantha, natasa monga mtengo wauwisi wazika. Okondedwa, anthu alipo, anthu osadziwa Mulungu, akamalankhula koma tukutasa kukhazikika, akamabwera uko ngati mkango. Akuti ndapenya woyipa ali kuopsa, kuchititsa mantha anthu, akamabwera uku kuchititsa mantha anthu onse kumanjenjemera ngati mpakhomo, wana kubalalika, amaonera screen pa sitting room, koma kungomva kuti akubwera adadi, ana wonse mzipinda zii, amayikhuma, chafika chilombo pakhomo. Natasa monga mtengo wauwisi wazika. Zoti adzamwalira adayiwala kalekale, zoti adzadwala adayiwala kalekale. Ndiye pa vesi ya 36 pakundichititsa mantha, akuti koma anapita ndipo taona kuli zii. Chimwemwe cha wochimwa sichikhalira kutha, ngakhale muchilimbikire mupita ndipo ife tiona kuli zii. Akuyiwalani achimwene, akuyiwalani akazi anuwa akwatiwa ndi ena, akuyiwalani amuna wanuwa adzakwatiwa ndi wina, akuyiwalani asisi. Koma anapita, mukalimbikira kukhala mchimwemwe cha uchimo, ayi ndithu. Davide akuti koma anapita ndipo taonani kuli zii. Akuyiwalani wanthu, sadzakukumbukirani wanthu. Kunalitu wanthu kuja kuno achimwene, adapita ndipo adayiwalika, adayesa kukhwima nasangalala na njoya, koma taonani lero kuli zii. Verse number 37, tapenya wangwiro ndipo taona wowongoka mtima, pakuti kumatsiriziro ake a munthuyo kuli mtendere. Osagwedezeka amayi, matsiriziro wanu ndi mtendere. Kaya nkupsinyika psinyikani, kaya ndithelelero tiye ntidye nkhwaniwo, tiye ntidye, ndipo pali mtendere. Mmene umakomera nkhwani, mmene thelere limakomera, pali mtendere. Nkhungudzu zimakoma achimwene, ndipo matsiriziro athu pali mtendere. Koma inu nthawi ikundithera, ndimalize ndi Miyambo 14 verse number 13. Akuti ngakhale nkuseka mtima uwawa, ndipo matsiriziro achiphwete ndi chisoni. Lerotu ndisira pamenepo. Ngakhale nkuseka mtima somawawa nkuseka, matsiriziro achiphwete ndi chisoni. Okondedwa, chimwemwe cha uchimo sichikhalira kutha. Ukhoza kuseka chikhakhali, ndakuti mtima uwawa upweteka, mtima ukupweteka ndi chiphwete chakocho. Koma chiphwete, matsiriziro a chiphwete ndi chisoni. Ndiphunzitse chani? Osamagwedezeka, mtima wanu usamasunthike. Mulungu ali nanu. Zimene mulibe lero, tsiku lina Mulungu akupatsani. Osasilira chimwemwe cha opanda Mulunguwa, kumene amachitenga nkwa Igupto. Anthu opanda Mulunguwa ali ndi milungu imene amayidalira, anthu opanda Mulunguwa. Ndiye inu osamagwedezeka, khulupirirani. Kaya zayima ziyenda, khulupirirani. Kaya banja palibe, Mulungu akupatsani. Khulupirirani. Kaya ntchito palibe, Mulungu akupatsani ntchito. Ngakhale nkuseka mtima uwawo, ndipo matsiriziro achiphwete ndi chisoni. Akondwe lero asiyeni, asangalale lero asiyeni, koma kuti matsiriziro ake ndi chisoni. Chimwemwe cha uchimo. Kwa lero ndilekere pomwepo. Wodziwa kudalitsa akhale Mulungu. Kuti munakhala pamenepo muli nane, Mulungu akudalitseni. Tiye tipemphere. Atate okhulupirika, mu dzina lopambana la